lai. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Pathian bia chim ka duhmi cu kan theih zungzalmi Isaiah a ngan pakua relnak paruk te kha si. Kan dihlak tein kan vun rel hmanh lai. Isaiah a ngan pakua relnak paruk te kha kan rel hna lai. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Hallelujah! Kan dihlak tein kan kan vun bek ta hna lai. Hika hmun ah kan vun hmuhmi cu pali tein vun char kan vun ka vun duh i hika hmun ah amah cu kan uktu bawi a si lai. Pakhatnak, pahnihnak ah amah cu fimchimtu a si lai. Pahnihnak, pathumnak, a ṭhawngmi zungzal hmunmi pa a ṭhawngmi te. Cun palinak ah daihnak bawi a si lai ti si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kong he pehtlai hin hlan lio ah hlanlio profet hna nih an rak chim i fapa hrin a si lai ti rak si ti. Fapa hrin a si lai, kan ca kan ca ngakchia pakhat a chuak ti si. Hika hmun ah kan caah a chuak dingmi hi amah cu kan uktu, amah cu fimchimtu, amah cu a ṭhawngmi, amah cu teinak bawi ti a si. Nihin ni nangmah le keimah kan ca hrimhrim ah Fapa Jesuh Khrih nih a rak chuak. Amen. Atu nai kan chairperson nih a vun chim bantuk khan keimah ca bak si, keimah ca bak si timi hin thazaang vun la hna usih law. E a tlangtar bantuk ka vun duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a rat chan cu a rat chan cu nangmah le keimah kan ca a si timi te hi si lai. Hi pali chung hin kei ka ca hi pakhat te tal hi san a tlai ve hnga maw timi kha kan i ruah hna lai. Hi a tlangpi ah pali kan ngei hna i hi pali chung hin a dihlak tein kan ca a si lo hmanh ah atutan kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah kan lawmhmi hi kei ka ca pakhat tal hi san a tlai ve seh, san tlai ve seh timi pumpak kan nun ram ah kan i seh chih hna lai. Cucu Bawipa sin zongah halnak, Bawipa sin zongah nawlnak kha kan kan ngei hna lai. Ngei hna usih timi zong hi sawm kan duh hna i a pakhatnak chim ka duhmi cu uktu bawi ti si. Uktu timi hi uktu timi hi kam khat lei kan chim a si ahcun hruaitu he khin aa khat ko. Uktu kan ti tikah hruaitu timi te kha kan thinlung chung te ah kan vun chiah ṭhan lai i minung kan nunnak ah hin uktu asiloah hruaitu timi hi a um. Hruaitu zong an um i hruaimi zong kan um. Uktu zong an um i ukmi zong kan um. Mah vialte hi hmunkhat ah a kalṭi dingmi kha a si. I hi chungah hin hruaitu, uktu kan ti tikah hin a biapi ngaingaimi cu Pathian nih hruaimi maw kan si, asiloah Pathian nih ukmi maw kan si timi kha vun zoh ka duh. E, kan Bawipa Jesuh Khrih a chuak lai tiah profet hna nih an rak chim i mifim pathum hna nih arfi kha an vun zoh tikah cun arfi kha an vun zoh i arfi kha an vun hmuh. An i ruahnak ahcun mah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak hi arfi nih a piah lai i Jerusalem Herod siangpahrang inn ah a chuak lai ti an ruah. Mifim hna zong nih cun arfi cu an zul an zul i Jerusalem an vun phanh. An vun kal i Herod siangpahrang inn ah a vun phanh tikah cun arfi an zulhmi kha a tlau cang. Arfi kan zulhmi hi khuika dah um hnga tiah an ti. Cu lio ah cun Herod siangpahrang inn ah va phanh tikah cun zeidah cang? tikah cun ziah Fapa Jesuh Khrih pei a chuak lai an ti cu hika hmun ah a chuak lo maw tiah mifim hna nih an ti tikah cun ziah ka theih ṭung lo tiah a rak ruah. Ka theih ṭung lo timi kha a thinlung a um. E siangpahrang a chuak hnga. Siangpahrang a si si ahcun keimah nakin a sang deuhmi pei a chuak lai hi timi kha a rak i ruah. A ruah tikah cun keimah nakin a sang deuhmi pa a chuah bak a si ahcun kei cu a kut tangah ka um lai i hi pa hi ka thah lai timi kha a ruah cang. Kha hruaitu nih hruaitu nih zei bantuk dah a ruah i asiloah uktu nih zei bantuk in dah a kan uk timi kha vun langhter ka duhmi si. Ni caan ah hruaitu ṭha kan si, uktu ṭha kan si a si ahcun kan hawinu kan hawipa caah thil ṭha pakhat khat tal zong kha if there is a privilege a khunci a um a si ahcun cucu kan tuah ding kha si. Sihmanhsehlaw Herod siangpahrang nih cun keimah a ka teitu keimah a ka uktu pei a rak um ko cang lai hi tiah a ruah tikah cun mana nu seh ti a ngaih cang. Nifa kan nunnak zongah a biapi ngaingaimi cu kei ka nun hi tah aho nih dah a ka uk timi kha a biapi ve. Daily life ti nifa kan nunnak ah midang pi khi an nun kan va zoh kho lo i Herod siangpahrang nunnak kan va zoh khawh lo hmanh ah kan nunnak ah tuzan kan nunnak ah siseh thaizing kan nunnak te kha kan i zoh ṭhan lai. Kei kan nunnak hi tah aho nih dah a ka uk timi kha a biapi taktak. Thil pahnih a um i a chiami le a ṭhami kan ti ko lai fawinak in. A ṭhami hei ti usulaw a ṭhami cu biakinn kalnak hei siseh, a chiami cu hmun dang ah kalnak hei siseh law mah thil pahnih chungah khan khoika lei dah ka kal lai timi te kha aho nih dah a ka uk timi te kha kan ruah lai. Biakinn lei ah kal kaa tim a si ahcun hi cu Thiang Thlarau nih a ka uk ko timi kha kan thinlung chung tein kan chiah lai, kan ruah lai. Cun biakinn a si lomi hmun dangdang kan pum a kan rawk hnga ding tu hmunhma lei ah kal ding a si si ahcun kei hi tah aho nih dah ka uk, Satan nih a ka uk sual cang maw timi te kha mah pahnih te kha uktu ah khan kan nunnak ah i lak ka duhmi cu Jesuh Khrih cu kan caah uktu a si lai ti si. Cu ukmi nih cun khuika lei dah kan kal lai? Biakinn lei ah kan kal lo a si si ahcun kei ka caah cun Jesuh Khrih hi uktu taktak a si rua lo. Asiah kei cu biakinn lei ah ka kal peng a si ko a si ahcun Jesuh Khrih ka caah chuakmi uktu a simi hi kei ka caah cun a sunglawi taktakmi si timi te kha a pakhatnak ah uktu kong he vun chim ka van duh. Cun a pahnihnak ah fimchimtu ti si. Fimchimtu timi zong hi a biapi ṭhiamṭhiam. Nifa kan nunnak ah Baibal ca chungah Matthai chung kan vun hmuhmi hna innsatu hna mihrut le mifim inn a sami kha kan vun theih hna i mah ka chungah khan a hrutmi hna nih cun thetse cungah inn an sak i ruah a sul i thlichia a hran tikah thetse cu a pilmi ṭha nih inn cu a rawk ti si. Cun lungpi chungah a sa vemi pa nih cun lungpi cungah inn cu a sak i thli hrang ko hmanh sehlaw thlichia hrang ko hmanh sehlaw lung cungah inn a sak caah cun zeihmanh nih a thlu kho lo timi kha a fimmi le a hrutmi tuanbia kan vun hmuhmi si. Cucaah cun kei ka nunnak in hin tah a A fimmi nun in maw ka nun asiloah a hrutmi nun in maw ka nun timi kha a biapi. David siangpahrang nih cun nifa a nunnak ah Pathian sinah thla a cam zungzalmi cu Bawipa nangmah nawl zulh kha ka cawnpiak ko ti si. Teach me thy way. Nangmah nawl ngaihnak na lam kalnak kha na lam kha hmaan tein ka kal khawh nakhnga ca nangmah nih ka cawnpiak zungzal ko law ti si. Zeitluk in dah nifa kan nunnak ah Bawipa sin hin fim kan herh timi kha si. Nihin caan ah Kannih cu hika dirhmun tiang hi vun tuak, vun ruat hna selaw Bible sianginn kan kai ti lo. Hawi nih tek ka tuan kai lio ah kannih kan kai ti lo. Kha Jesuh Khrih cu fimnak, fimnak, ka ca fimnak a si tiah kan timi kha kannih kan ca cun a si lo kho men. Sihmanhsehlaw Baibal ca nih fimnak taktak a timi cu zei a si kan ti si ahcun vawlei fimthiamnak in va kai lengmang i Pathian theih lem lo i fimthiamnak va lak len ko kha a ṭha ko nain khakha Baibal taktak nih Pathian sinin a rami fimnak timi kha a chim duhmi si lem lo. Hika hmun ah a vun langhtermi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a vun chuah bak ah khan mifim hna nih Bawipa Jesuh Khrih kha biak dingah laksawng pek dingah an va kal i siangpahrang Herod siangpahrang nih cun kha a si ahcun ni ni ah nan kawlmi Fapa Jesuh Khrih a chuahmi hi nan hmuh a si ahcun rak ka chim ve te u tiah a ti hna. Mifim hna cu Herod siangpahrang inn ah an chuak ṭhan i arfi nih khan lam a hruai ṭhan hna tikah cun Bethlehem cawrawl einak kuang lei ah an va phan. An va phanh tikah an ruah ṭhanmi cu zei a si kan ti si ahcun e kha siangpahrang pa nih cun keimah sinah rak ra ṭhan te u law thawngpang kha rak ka thanh ṭhan te u tiah timi te kha an thinlung chungah a vun chuak. Sihmanhsehlaw an i tinhmi cu lamdang lei ah an pial ti si. Herod lei ah an kal ṭhan ti lo. Khakha Bible ca nih fimnak taktak a timi si. Fimnak taktak a timi si. Bible ca nifa kan nunnak ah nihin kan level nihin zeitindah Pathian lei ah kan hlan khawhnak a si hnga tiah kanmah kan caah lam ṭha bik cu Pathian nawlbia zulh Pathian lei ah kal hlan i a bia le a hla in thazaang lak hi Bawipa nih a kan duhpiak bikmi si. Hallelujah. Cucu Nehemiah kan rian bak si cu. Kha zeidah ka tuah khawhmi um ti? Fimnak hi cawng ning law ka caah fimnak lam a um maw? Fimnak lam um lo. A dangdang ah fimnak he aa pehtlaimi ah va kal ning law ka caah fimnak taktak a um maw kan ti sin fimnak ka caah um ti lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih fimnak Jesuh Khrih a chuakmi cu keimah ka caah fimnak a si lai timi kha nihin ni ah Baibal ca ning tein kan zoh i Pathian lei ah kan i mel i Pathian lei ah kar kan hlan ko a si ahcun kan ruah khawh lomi kha kan ruah te lai cu. Kan kalnak lam hmaan lo in kan kalnak ah khan lam hmaan ah khan cu Pathian nih cun a kan hruai lai cu. Cucu si ko fimnak kan timi hi. Tuzaan caan zongah cu fimnak cu a herh i thaizing kar kal hlannak zongah cu fimnak cu a hau. Pathian fimnak loin vawlei fimnak ah kar kan hlan a si ahcun vawlei fimnak cu kan kal deuhdeuh lai i kan tlau deuhdeuh ko lai. Kan ngai deuhdeuh lai i rum deuhdeuh kan duh ṭhan lai. A donghnak ahcun kan ca hin Pathian kan ca fimchimtu kan timi hi kan ca fimchimtu si loin kan ca lungdonghnak a kan petu kha si lai. Cucaah. Cucaah cun Baibal ca nih a fim timi cu Pathian nawl a ngaimi, Pathian nawl lei ah kar a hlangmi hna hi Baibal ca nih mifim a timi, Pathian nih mifim a timi a mi fa kha kan si timi te kha pahnihnak ah fimchimtu kong he pehtlai in vun chim ka vun duh. Macun pathumnak ah a ṭhawngmi ti si. Salm chungah kan vun hmuhmi cu zei a si kan ti si ahcun mi a cheu nih an ral tuknak ramleng kha an i bochan. A cheu nih an ramtung kha an i bochan hna. Sihmanhsehlaw kannih cu Bawipa Pathian ṭhawnnak kha kan i bochan. Bawipa Pathian ṭhawnnak kan i bochan. Paul nih a chim ṭhanmi cu let the weak say I am strong. Midang hna nih cun ah atu hi ka tel lio te a si tiah ti ko hna selaw kei ka caah cun ṭhawnnak hrimhrim a si ko ti kha si. Zei ruang ah dah ṭhawnnak a si? Nihin caan ah kan pum a dam ko. Kam khat lei kan pum a dam. A sihmanhsehlaw a cheu caah cun kan pum a dam ko nain kan thinlung a zaw, kan thinlung a ṭhawng ti lo. Kan thinlung a ṭhawng ti lo. Hmailei caan khi kan ruah kho ti lo. Zei ruangah kan lung a dong cang. Hi ṭhawnnak timi zong hi raltuknak zongah cheukhat nih cun an rangleng a ṭhawngṭhawng kha raltuknak caah an i ken i hihi kan i ken a si ahcun kan tei ko lai ti an i ruah. A cheu nih an fimthiamnak khan Pathian an kawl. An thil ti khawhnak in Pathian an kawl. Sihmanhsehlaw an hmu kho hlei lo. Cucu zei ruang dah si kan ti a si cun anmah fimnak kha anmah thil ti khawhnak kha an i bochan. Hlan lio caan ah an raltuknak a ṭhawng bikmi cu rangleng hi si ti si. Mah le chan lio te mu. Atu lio cun meithal a va si hnga. Hlan lio cun meithal a va um ve lo caah raltuknak caah an hmanmi cu rangleng kha a rak si. Cu rangleng an i ken ken, rangleng a ṭhawng ṭhawng an i ken, a ṭha ṭhami an i ken cun ral an tei. Mah khan ral teinak caah an hman. Sihmanhsehlaw kannih nih cun Bawipa kan Pathian ṭhawnnak kha kan i bochan ti si. Bawipa Pathian ṭhawnnak nihin ni caan ah Bawipa nih a telpimi hna, Bawipa nih a umpimi hna minung nih cun zei kan ti lai? Nifa an nunnak hi an tha a ṭhawng peng. An tha a ṭhawng peng. Kannih nih cun Jesuh Khrih cu ka ṭhawnnak, ka damnak, ka rumnak, ka teinak tiah kan timi hi a hmaan tak hnga maw? A hmaan kho tak hnga maw tiah ruahnak a caan caan ah kei zong ka ngei tawn. Sihmanhsehlaw Pathian aa bochan taktakmi, Pathian lei ah kal a lak taktakmi cu Jesuh Khrih cu ka ṭhawnnak, ka teinak, ka thil tikhawhnak, ka zeizong an ti. Kam khat lei ka vun ruah tikah ah a hmaan ko, a hmaan bak ko. Natin kanmah minung tu nih hin kan cohlan khawh lo tu hi si ti ka ruah. Zeilo zongah ka vun chim cang. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka pektu a si. Ka herhmi vialte a ka pek dih. Ka herhmi vialte a ka pek dih kan ti tikah kei hi a ka pek rih lomi te um. Kha a ka pek rih lomi a um tikah ka herhmi vialte a ka pek dih tiah hei ti ning law zei ka ti lai? A hmaan lomi khi ka lo hnga ti. Kha rumnak hei hal ning law rumnak ah hei ngei ko hnga. Kan duhmi vialte kha hei hal ko hna usih law kan duhmi vialte kan pek ko hnga. Sihmanhsehlaw an pek lomi um rih lai. Khakha zei na si kan ti cun kanmah nih kan duhmi si loin kan herhmi hi kan pek kan cu. Nihin ni caan tiangah ei le din chambau lo tein a kan pek. Hi kuan fanai zong Malaysia cu aki 30 40 nawn kan ngei. Makhan nan ngei cio ve ko lai. A tlawm bik thlai nga cu nan ngei lai ti ka ruah. Lai lei ah thlai nga a ngeimi cu a har tuk cang. Kha ka chim duhmi cu ka herhmi vialte a ka pek ti kan ti tikah ngandamnak a kan pek kha kan nih nih cun ngandamnak kha kan ruah kho ti lo i khi a sang takmi ram thumnak lei hoi kha kan i ruah hui cu makha ka duhmi a ka pek lo ee tiah kan nih nih cun kan chim len khakha rak si lo. Pathian bia timi cu kan herhmi te kha kan pek. Cu Pathian bia hi Pathian bia kan vun rel a si ahcun kan thazaang a lengmi te kha duhsah duhsah tein kan ṭhawng cu. Hallelujah. Pathian bia kan vun rel mah ka zawn te ka duhmi kha khui ka zawn dah um hnga tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw Bible ca chungah kan vun zoh a si ahcun kan herhmi zong kha a rak um i kan hmuh lai dingmi zong kha a rak um i a luan ciami kan rak hmuh ding kan rak hmuh cangmi zong kha Bible ah a um dih cu. Mah vialte chungah khan nikhat hnu nikhat ah thazaang kan la cu. Cucaah cun Paul nih kei ka minung sinak cu ka minung sinak hi nikhat hnu nikhat in ziam ko hmanhsehlaw ka thlarau hi nikhat hnu nikhat a ṭhawng chin ti cu. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak hi nihin ni ah kan ca ṭhawnnak siseh, hallelujah, kan ca ṭhawnnak si hram seh. Cun a donghnak ah daihnak, daihnak timi zong hi aho paoh nih kan duhmi si. Daihnak um loin kan nun hi kan nun hi tlam a tling kho lo. Sihmanhsehlaw cu daihnak kan hmuh khawhnak hnga ca cun kanmah kan minung sinak in kan kawl lengmang tikah cun a donghnak ah ngaihchiatnak, lungretheihnak, mitthli tlaknak ah a cang ṭhan tawn. E, daihnak kan ti tikah hin nihin ni caan ah daihnak cu Malaysia dirhmun cun kan hmu bak rih lo. Atu daihnak kan kawl, kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah thla cu sui December ti a thlummi December siseh kan ti lai ah daihnak, lawmhnak, hnangamnak eh kan ti a tampi um. Sihmanhsehlaw hi daihnak nih hin kan nunnak ah hin rian a ṭuan taktak maw kan ti si cun atu nak ka chim cang bantuk khan a ṭuan taktak rih lo. Hi cungah a biapi taktak mi cu vawlei lei ah kan ruah deuhdeuh a si ahcun daihnak cu chim hlah, hnahnawhnak deuhdeuh kha kan tong ko lai, kan hmu ko lai. Biakinn kan um zongah rian kong kan ruah, rian kong kan ruah tikah kan lungre a thei, thaizing kong kan ruah, kan lungre a thei. Palik kong hei ruah hna selaw kan lungre a thei lai, operasi kong kan ruah hna selaw kan lungre a thei peng ko lai. Khakha minung lei ah a rak chuakmi si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun daihnak ah chiahtak hna, keimah nih teinak cu kan pek hna, vawlei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo, lungrethei le vansang au in um hlah u ti si. Zeiruangah hihi daihnak a timi hi khoika zawn dah daihnak a si ti si cun kan Bawipa Jesuh Khrih sinah a rami, nihin ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak i kei ka ca daihnak si hram seh kan ti lai. Hallelujah. Kei ka ca hin ṭhawnnak si hram seh kan ti hna lai. Kei ka ca hin uktu si hram seh, kei ka ca hin fimchimtu si hram seh timi hi kan nunnak ah kan vun chiah hna lai. Kanmah minung sinak kan i bochan. UN kong kan ruat a si cun UN a dih cang. Australia kong kan ruat si cun zei kan ti lai, reject mi hna zong an tam cang kha. Vawlei lei mu, vawlei lei kan ruah deuh deuh a si cun a buai deuh deuh lai. Palik kong ruat na buai lai, operasi kong ruat na buai lai, na hmailei na khuasaknak kong ruat lo na buai lai. Sihmanhsehlaw hihi daihnak ah chiahtak hna timi cu khuika zawn le daihnak hi um hnga kan ti cun cu daihnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih sin lawng a um. Hallelujah. Cucu a kawl zia kan thiam hau. Cucu a panh zia kan thiam a hau. Kanmah kan minung sinak vawlei lei kan panh a si ahcun kan hmu hlei lai lo. Cucaah cun zeitik caan paoh ah Bawipa nawlbia tu hin, Bawipa lei hawi tu hin kawl peng ko hna usih. Bawipa Jesuh Khrih nih a rak timi daihnak hi kan cung um ko lai. Nihin ni ah uktu bawi ka caah uktu bawi a si ve maw? A pahnihnak ah ka caah fimchimtu a si ve maw? Pathumnak ah ka caah a ṭhawngmi a si ve maw? Palinak ah ka caah teinak bawi a si ve maw? Hi pali chung hin kei Jesuh Khrih ka caah a ratnak hi kei ka caah zeidah a si timi chung hin kan vun ruat hna lai. Mah pali chung hin pakhat tal hi kei ka caah santlai ve hnga maw? Kei ka caah biatak tein kan nunnak ah lam a ka hruaitu, a ka cawnpiaktu si hram seh timi te kha keimah ka ca ruah chih buin tuzan caan ah tlawmpal te von chim ka van duhmi si selaw kan dihlak caah ṭha bik in Bawipa nih thluak kan chuahpiak ko seh.